Bogajan subdivision angkang Khatkhati police station ke parlo national highway thongke brasir ke ba towara long Khatkhati raikom saikhi atum kai ke son keton ke lang sai ke denga hut bang kethom abang photu malong pen heroin drugs kinep dun long Birta kilong tengke Bogajan subdivisional police officer Rustam Raj Brahma toy tengpen police station in charge nitu saikhi alapen ari sang hotum joy pen Birta kilong teng kirika kuruka sai deng ponlo bang sohut bang hini abang phuatum thoila ke ot pen ke dam bom atu phan hon the pen litar libdunsi hom thom brown sugar long pon bang so long kaching nang pon atu mamen nake dhan bahadur konwar la pen amin chong changloi arong manipur senapatia sorpusi pangthek pon pen nep innang pon cheklong kenet ponlong Raki amar kadokave ilinra tokbor pho la pen hithialong ador kuti sira achitim andoji pusi birta ripunlong Bogajan penanang kerang karbin long lang